Je m'en vais vous conter une histoire. Passez-moi une crachoir. Ah non! On nous en une bonne? Ça fait un gros mois, un mois et demi. J'étais en Andalys, au Royaume de l'Ouest. J'étais en pèlerinage cette année divine. Je me promène un peu partout dans les royaumes. Puis là, un petit auberge relais, là, à la fin d'un village. Cinquantaine de personnes. Puis j'ai un village, j'étais un hameau. J'ai vu un dragon. Qu'est-ce qu'il faisait là? Ça, je m'en vais vous dire. Je le vois. Beau bonhomme. Bien placé. La barbe faite. Pas trop dépeigné. Tu voyais que ça avait pas travaillé fort dans sa journée. C'est sur la table. Sort un livre, un encrier, une plume. C'était abasourdi. Petit village de même. Le monde qui savait lire. Ben, j'imagine qu'il savait lire. Il savait écrire. Ça a piqué ma curiosité. Je m'approche. J'ai servi 2 chats. J'en ai gardé une. Puis j'ai demandé, vous faites ici, mon bon seigneur? Il m'a expliqué que c'était pas un seigneur, que c'était un dragon. Il travaillait au service du roi Loïc Dur, puis qui était en mission. Il fallait qu'il se rende dans les montagnes de l'Océan, au sud,